Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Еилаҳкаап ҳҭыжьымҭа злашьақәгылоу анҵамҭақәа ааркьаҿны. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба абылтәы азҵаара иазкны аилатәара мҩаԥигеит. Ақыҭанхамҩатә аалыҵқәа, акарпыжә ашьынкоуҳәа, Урыстәылантәи ҳтәылахь иҭаргалаанӡа аҳәааҿы игәарҭоит. Очамчыра аԥсшьаҩцәа агӡам, атуризм аҿиашьа иазкуп ҳҭыжьымҭа анҵамҭа. Аԥсуа ҵарауаҩ, академик, апрофессор Гиви Григори-иԥа Аиба иԥсы ҭазҭгьы ихыҵуан 95 шықәса. 15 мш инарзынаԥшуа иҵуеит ҳтәылаҟны абылтәы аҭагылазаашьа ҭышәынтәаламижьҭеи. Амашьынарныҟәцаҩцәа абылтәы ҭаҭәарҭақәа рҿы сааҭла агәаран ианықәгылоу ыҟоуп. Мшыбзиақәа, 5 минуҭ ҵуеит сгылоижьҭеи, 20 литрада абензин ҳарҭаӡом. Уаҳа иаҟамзар акәхап, сыздырам. Зехьынџьара уахьнеилакгьы аочеред ыҟоуп. 20 минуҭ раара ҵуеит ҳгылоижьҭеи. Егьа амышьҭахь ҩымш-хымш раԥхьа Роснефть ҳгылан, асааҭ 11 рзы инеиз, асааҭ 4 рзы ауха ҳцеит. Убас ҳаҿуп, сеидру макьаназ. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба абылтәы азҵаара иазкны аилатәара мҩаԥигеит. Уважаемый Бадра Зурабович, уважаемый Владимир Валерьевич, на текущий момент ситуация в топливной отрасли продолжает сохраняться непростой. К сожалению, каждый день происходят обстоятельства, которые не зависящие от нас, которые так или иначе влияют на запланированные отгрузки топлива, которое законтрактовано, оплачено в Российской Федерации. И это существенно, конечно, приводит к сбоям и в логистике, и в поставке, и в нормальном обеспечении работе всех заправочных станций. Вместе с тем, по вашему поручению, с прошлой недели уже от поступающих объемов, тех небольших объемов партий, которые поступают в республику, началось перераспределение с целью расширения охвата работающих заправочных станций. Заработали заправочные станции в Гале, в Очамчирском районе, в Тхуарчалском районе. Со вчерашнего дня заработали несколько частных заправочных станций в столице Республики Абхазия, в городе Сухум. Понимаем, что пока сохраняются длинные очередя, это приносит очень много дискомфорта и неудобства для нашего населения. По вашему поручению прорабатываем все возможные инструменты для того, чтобы отрабатывать и эти вопросы. Но по имеющимся на текущий момент остаткам в Республике Абхазия по бензинам, это свыше 1500 тонн 92 и 95 бензина. На текущий момент традиционно для августа месяца пиковое потребление, связанное и с туристическим сезоном, и с увеличением количества наших предприятий работающих. Это, конечно, создает нагрузку на топливную отрасль в целом. Вместе с тем, как ранее отмечено, партии в Республику Абхазия небольшими объемами отгружаются, и завтра, послезавтра ожидается поступление еще партии бензинов. Все это нам позволяет в текущих условиях стараться обеспечивать внутренний рынок необходимым ресурсом, с учетом, конечно, ограничений, с учетом тех сложностей, работу продолжаем. Уважаемый Бадра Зурабович, на самом деле ситуация достаточно непростая, но по вашему поручению правительством и уполномоченными органами принимаются меры по стабилизации ситуации. Дело в том, что приоритетным по-прежнему остается обеспечение жизненно важных объектов горюче-смазочными материалами. На самом деле небольшими партиями ежедневно или через день поступают в республику по мере возможности. И здесь подключены все действующие органы, которые в этой цепочке связаны, включая и Абхазскую железную дорогу, Министерство энергетики, все целиком правительство. Очень надеемся, что ситуация будет меняться, но в настоящее время те обстоятельства, которые являются внешними, они вот создают такие предпосылки, что обеспечение горюче-смазочным материалом, в данном случае бензином, ну, оно сегодня нестабильно для нужд Республики Абхазия. Сегодня, как министр только что доложил, есть информация, что через день поступит ещё одна партия, превышающая больше 1000 тонн, и последующий график, который согласованный уже с поставщиками, очень надеемся, что будет выдержан. Очень на это рассчитываем. Ежедневно ведутся переговоры с российской стороной, с поставщиками, с уполномоченными федеральными органами власти, поэтому работа ни на минуту не останавливается. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иазгәеиҭеит ари азҵаара аҭышәынтәалара ҳтәыла анҭыҵтәи аҭагылазаашьа ишадҳәалоу. Аԥсны Ахадара иалшо зегь ҟанаҵоит азҵаара аҭышәныртәаларазы. Владимир Валерьевич, надо будет обеспечить работу всех служб и подразделений, которые обеспечивают жизнедеятельность государства. Это обязательно, значит, обеспечить топливом службы правоохранительные, службы безопасности, социальные службы, коммунальные службы, скорую помощь и ключевые объекты жизнедеятельности государства. К сожалению, обстоятельства, происходящие на топливном рынке, это обстоятельства, которые от нас, по сути, не зависят. Мы знаем, с чем это сталкивается. И, кстати говоря, наша общественность, граждане нашей страны знают, по каким причинам это происходит. И я благодарю, что с пониманием относятся к тому, что происходит. Но при всём при этом мы не сидим сложа руки, не являемся, как некоторые утверждают, статистами в этой ситуации. Мы предпринимаем меры, направленные на стабилизацию ситуации на топливном рынке. Благодарен нашим российским коллегам. Всё то, что сегодня попадает на территорию Абхазии, как раз-таки при содействии и администрации президента Российской Федерации, вы знаете, что я и взаимодействую с Сергеем Владимировичем Кириенко, знаю по линии, значит, ведомств, правительств, эти взаимодействия дают определённый результат, если даже с перебоем, там, с небольшими партиями, но при этом топливо в Абхазию доставляется. Конечно же, это всё пришлось на пиковый период, на летний курортный период, когда расходы топлива суточные увеличиваются больше, чем в два раза. Но при всём при этом мы делаем всё, чтобы топливо в стране было. Помимо того, что мы получаем из Российской Федерации, мы предпринимаем меры, направленные на доставку топлива по другим направлениям из других стран мира, в том числе и через морское сообщение. Ведём переговоры с нашими коллегами, но, учитывая ситуацию в акватории Чёрного моря, не все поставщики готовы доставлять это топливо в связи с известными нам причинами. Поэтому есть сложности с логистикой, но при всём при этом работа не останавливается, и мы обязательно сделаем так, чтобы топливом наше население было обеспечено. Да, это вызывает дискомфорт нахождения на заправочных станциях. Бывает, что эти очереди растягиваются и на часы, но, к сожалению, ещё раз повторюсь, что это обстоятельства, которые не зависят от властей. Всё топливо, что приходит на территорию Республики Абхазия, уходит на нужды населения и на нужды специальных служб для сохранения жизнедеятельности республики. При всём при этом я бы хотел бы отметить, что, несмотря на сохранение дефицита топлива, компании не поднимают цены на топливо. Я бы хотел бы сказать слова благодарности нашим российским коллегам, которые приняли решение отпускать топливо по приемлемой цене, которая практически сохраняет свой ценовой диапазон докризисного периода. К тем неудобствам, которые сложились на заправочных станциях, никакой критики, конечно, не выдерживает попытка на данной теме получить некие дивиденды политического отклика, общественного отклика, что якобы в Абхазии создаются искусственно очереди. Ну, это действительно безответственное заявление. Вы наблюдаете, и общество наше наблюдает то, что происходит сегодня. соседнем Сочи, когда протяжённость очередей на топливных станциях в два раза больше, чем на территории Республики Абхазия. Поэтому не нужно здесь искать некую конспирологию. К сожалению, ещё раз повторю, это проблемы объективного характера, которые мы обязательно, спокойно, достойно пройдём. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра Ҭырқәтәыла апарламент адепутатцәа раԥшьгара акәша-мыкәша иҟоу аҭагылазаашьа иацклаԥшуеит. Абри атәы азгәарҭеит адәныҟатәи аусқәа рминистрра аусбарҭаҿы. Уаанӡа аоппозициатә партиақәа рдепутатцәа ргәыԥ аԥсуа тәылауаҩ шәҟәқәа азхарҵарц, Аԥсни Ҭырқәтәылеи рыбжьара амшынтә еимадара аадыртырц ажәалагала ҟарҵахьан. Аусбарҭаҿы иазгәарҭеит атәыла жәларбжьаратәи азхаҵара адәныҟа политикатә усура иахырхарҭа хаданы ишыҟоу. Уи азы инеиԥынкыланы аусура мҩаԥысуеит Женеватәи аиҿцәажәарақәа уахь иналаҵаны. Ари азҵаараҿы Аԥсны адгылара анаҭоит Урыстәыла. Ас еиԥш ацәажәарақәа рцәырҵра акониунктура акәымкәа, аҭагылазаашьа уадаҩқәа ирықәшәаз ауаа рҭахрақәа ицәырыргаз процессны иҳаԥхьаӡоит, аҳәоит аҳәамҭа. Ари ахырхарҭала иарбанзаалак ашьаҿақәа хра змоу ракәны ҳрыхәаԥшуеит ҳәа азгәаҭоуп атекст аҿы. Агәабзиарахьчара азҵаара хадоуп Аԥсны анапхгаразы. Абри атәы иҳәеит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба агәабзиарахьчара аминистр Асҭамыр Гәыниеи иареи реиԥылараҿы. Уважаемый Астамур Капеевич, мы наблюдаем за тем, что происходит в здравоохранении, потому что это приоритетное направление, касающееся жизни и здоровья граждан нашей страны. И необходимо усилить свои действия, предпринять серьёзные шаги по качественной работе и предоставлению медицинских услуг. Мы с вами говорили о том, что подходы и те решения, которые существуют, нужно, конечно же, менять. Это касается и в доступности, обеспечения лекарственными препаратами людей, попадающих в медицинские учреждения. Знаю, что это ранее этот вопрос был решён в инфекционной больнице, которую вы возглавляли. Надеюсь, что вы сможете масштабировать, и чтобы все наши учреждения медицинские имели такую возможность предоставить качественные услуги медицинского характера. Далее нам необходимо разработать программы, которые направлены также на обеспечение жизни и здоровья граждан нашей страны. Мы с вами отмечали и говорили о том, что необходимо внедрение новых подходов, в том числе разработки программы ЭКО на территории Абхазии. Мы ежегодно направляем десятки миллионов на финансирование и лечение наших граждан за пределами. Уверен в том, что сохранение всех норм и требований, такую работу и такие услуги мы могли бы организовать на территории Абхазии. Даю вам поручение разработать программу, предложить реализацию этого проекта на территории Абхазии. Попросил вас усилить работу и контроль за реализацией проекта строительства детской больницы. Есть вопросы, которые должны проходить под вашим личным контролем, учитывая значимость и важность этого объекта. И прошу все необходимые условия предусмотреть в тесном взаимодействии с управлением по капитальному строительству, реализовать этот очень важный, значимый проект. У нас состоялась встреча с министром здравоохранения Мурашко Михаилом Альбертовичем. Обсудили вопросы взаимного сотрудничества, обсудили совместные проекты, в том числе проект строительства детской больницы, проекты гармонизации законодательства двух стран. Посещали практически все ведущие медучреждения Москвы. Мы также обсудили вопросы лечения наших граждан, граждан Российской Федерации, постоянно проживающих на территории Абхазии, в лечебных учреждениях Российской Федерации. Это по ОМС, по полису ОМС, обязательного медицинского страхования, которое получают у нас наши граждане. По этому полису был подписан договор дополнительный в марте месяце, это что гласило по госпитализацию по загранпаспорту. по загранпаспорту. Этот договор ратифицируется, у нас находится на последней стадии ратификации, в том числе и в Российской Федерации также на последней стадии. И после ратификации этого договора все граждане, которые обладают этим полисом, будут лечиться во всех лечебных учреждениях Российской Федерации, в первую очередь в лечебных учреждениях Краснодарского края, ну и в случае надобности и за пределами Краснодарского края бесплатно по полису ОМС. Нам командировали докторов из Российской Федерации, узкопрофильных, 18 докторов. Первым этапом это было вот в июле месяце, они отработали. Уже вот вторая группа приехала, и вторая группа находится на местах в лечебных учреждениях. Планируется ещё третий приезд в сентябре месяце специалистов. Бадра Гәынба идҵала ҵыԥх еиԥш сынтәагьы актәи акласс ахь ицо ахәыҷқәа ҳамҭас ирыҭахоит ирҭаху амаҭәарқәа зегьы зҭоу ашәыра. Абри атәы иалацәажәеит аҳәынҭқарра ахадеи аҵара министри реиԥылараҿы. Макьана, нас, ишыжәдыруа еиԥш, ашколқәа аԥсшьара аамҭа рымоуп, ҳазҭоу амза арыцхә 20 инаркны ашколқәа зегьы аусура иҭыҵуеит. Арыцхә 20 аамышьҭахь иҳадаҳкылоит актәи акласс ашҟа ицо ахәыҷқәа рсиа. Аха аҵара шықәс анҵәамҭазы лаҵарамзазы рыдкылара ҳалагеит ахәыҷқәа, убри аҟнытәи, нас, макьана иҳамоуп инықәырԥшны рхыԥхьаӡара 2000-ҩык инареиҳаны иҟалоит сынтәагьы. Ҵыԥх еиԥш, сынтәагьы ҵыԥх шәара шәнапынҵа инақәыршәаны, актәи акласс ашҟа ицо ахәыҷқәа аҳәынҭқарра рҿынтәи адгылара роуртә еиԥш, ашәҟәыҭра иацу атетрадиума, ҩыгоума, карандашьума, ԥшшәы рацәала еилаԥсоу акарандашьқәа актәи акласс аҿы ихы иаирхәо, абри акомплект сынтәагьы еиқәыршәаны иаагоуп. Иазгәасҭар сҭахуп, сынтәа аҽазыҟаҵаразы еиҳа аамҭа ҳаман азыҳәаны ашәҟәыҭра иахьатәи анормақәа, ахәыҷы игәабзиара иадкылоу анорма иазааигәоуп, иақәшәо иҟоуп. Ахаҭабзиара ҳаракуп, иуаҭәоумшьо, иугәамԥхо иҟаӡам, актәи акласс ашҟа ицо ахәыҷы аԥсуа символика анҵаны, актәи акласс ианаркны аԥсуа ҳәынҭқарраҿы аҵара шиҵо, аԥсуа ҳәынҭқарраҿы дшынхо аҟара ахдырра изцәырнагаратә иҟоуп, цхыраагӡоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Аҵара шықәс аламҭалаз ашкол хәыҷқәа арҵага шәҟәқәа рыла реиқәыршәара шымҩаԥысуа ицәырҵуа ауадаҩрақәа ирзааҭгылеит аиԥылараҿы. Ашкол хәыҷқәа арҵага шәҟәы рыла реиқәыршәаразы. Ари азҵаара, нас, инеиԥынкыланы иҳаҳауеит, агәынамӡарагьы азцәырҵуеит, избанзар абарҭ иаҭаху арҵага шәҟәқәа зегьы рыла ахәыҷқәа реиқәыршәара ҳара макьана иҳалымшаӡац. Араҟа сазааҭгылар сҭахуп, 2022-тәи ашықәс инаркны, 200 000 инареиҳаны Урыстәыла иҭрыжьуа арҵага шәҟәқәа Аԥсныҟа иааҳгахьеит, ашколқәа ирыҭоуп. Аха уи азхаӡом, абри ҳара ҳҭахырақәа зегьы ҳазхымҩаӡацт иахьатәи аамҭазы. Иахьатәи амш инақәыршәаны иаҳҳәозар, 65 000 инареиҳаны Урыстәыла иҭрыжьуа арҵага шәҟәқәа ҳҭахуп ҳара иахьа иҳамоу аҭахыра ахҩаразы. Иахьатәи амш азы, ишыжәдыруа еиԥш, 24 000 инареиҳаны арҵага шәҟәқәа ҳауеит, аха еиҭарагь изгәасҭар сҭахуп, аҭаацәа ргәынамӡара аанхоит, избанзар ахәыҷы иахьатәи амш азы 10-13 маҭәар дызхысу рызегьҵәҟьа ашкол инамҭар алшоит. Аха абри инаваргыланы иазгәасҭар сҭахуп, ҵыԥхтәи аҵара шықәс азы агәаҭаратә усқәа мҩаԥаҳгон абиблиотекатә фондқәа рҭагылазаашьазы. Ҳара иҳамоуп уажәраанӡа ираҳҭаз ашәҟәқәа рсиеи иахьатәи амш азы ирымоу ашәҟәқәеи. Џьара-џьара еиқәымшәар ыҟоуп, уи шәҟәык ыӡуеит, ак ԥжәоит, ак ахәыҷы ицәыӡуеит, ҳәарада, аха ирацәаӡаны иахьеиқәымшәогьы ыҟоуп. Абраҟа иазгәаҭан иара ахылаԥшра шырхәатәу, ашкол арҵага шәҟәы ҿыцны ианиуҭа, 3-5 шықәса ашкол абри арҵага шәҟәы хәбиԥарак рҿынӡа иабаратәы иныҟәнагароуп, ахылаԥшра ашкол ианаҭароуп. Уи адагьы аҭаацәа рҭакԥхықәра, ахәыҷы, нас ахәыҷы рацәа ахьыҟоу аҭаацәарақәа ыҟоуп, рыбжьара 3-4 шықәса зыбжьоу ахәыҷқәа аиҵбацәа убри ашықәс иҭагылаанӡа ашәҟәқәа дыргьежьӡом ашкол ашҟа, урҭ ирыбжьоу хԥа-ԥшьба биԥара шәҟәыда иаанхоит. Убри азыҳәаны, ну, ара аҭакԥхықәра Арҭ аҳцәырганахьалагьы ашколқәагьы ахылаԥшра арҭароуп. Сгәы иаанагоит, сынтәатәи аҵарашықәсазы абри 24 000 инеиҳаны аҭаацәа ираҳҭо аригьы цхыраагӡахоит. Уи инамаданы ҳара Аԥсны иҭҳажьу ашәҟәқәа, ари аԥсуа школқәа рзы еиҵбыратә классқәа рзы ашәҟәқәа, ари аԥсуа бызшәеи алитературатә ԥхьареи, аԥсуа литературеи, аурыс бызшәа абжьаратә классқәа рҿы, Аԥсны аҭоурыхи агеографиеи, ари ҳара иҭҳажьу ҳашәҟәқәа роуп. Арҭ ашәҟәқәа амза 20 рҿынӡа ҳашкол хәыҷқәа дара араион аҵара ҟәшақәа иҳарҭаз ажәалагала инақәыршәаны ирзааҳгоит сынтәагьы. Арҵага шәҟәқәа рызҵаара инацҵаны, ишыжәдыруа еиԥш, ҵыԥхтәи аҵарашықәсазы ҩ-школк рҿы иалагалан ашәҟәы ҿыц алитературатә ԥхьара аҩбатәи акласс азы. Абраҟа ари ашәҟәы аԥсуа бызшәеи алитературеи рыҵаҩцәа рфорум аҿы ишьақәырӷәӷәан. Иазгәасҭар сҭахуп, ари аԥсуа бызшәа, аԥсуа литература армариала амҩала акәӡам ҳашцо, ари аԥсуа литература иахьатәи ҳахәыҷы изааигәаны адаптациа азура амҩалоуп ҳазцо. Абри ашәҟәы шьақәырӷәӷәоуп, убри аҟнытәи сынтәатәи аҵарашықәсазы раԥхьаӡа акәны ҳаԥсуа школқәа зегьы ари арҵага шәҟәы ҿыц аҩбатәи акласс алитературатә ԥхьара рнапаҿы ироуеит. Иара убас абри експерименталтә ҳасабла аҩбатәи акласс аԥсуа бызшәеи ахԥатәи акласс алитературатә ԥхьареи сынтәа ираҳҭоит, урҭгьы аексперимент иахыжьны, арҵаҩцәа ргәаанагара азгәаҭаны, ҽааны, актәи аҵарашықәс алагамҭазы ашколқәа зегьы ироур ҟаҳҵоит. Абри алинеика хаҳжәоит аԥшьбатәи акласс ала, убри инаваргыланы «Ҳазну адунеи» ашәҟәы аиҭакрагьы адаптациа азура ҳгәы иҭоуп. Имариам, аха ҳамч ақәхап ҳәа сгәы иаанагоит. Бадра Гәынба иҟаиҵаз адҵа инақәыршәаны, ахәбатәи акласс инаркны ашколқәа рҿы хаз маҭәарны Аԥсны аҭоурых алагалахоит. Ҵыԥхтәи аҵарашықәс алагамҭазы иҟашәҵаз анапынҵа инақәыршәаны, ахәбатәи акласс инаркны Аԥсны аҭоурых амаҭәар хаз маҭәарны алагаларазы ицоит аус. Нас ари ус ишымариамызгьы ҳдыруан, аҵара министр ҳганахьала еиқәыршәан аконцепциа. Ари амаҭәар, нас, ишаҳдыруа еиԥш, жәларбжьаратәи аҭоурых иадҳәаланы ицоит, дара периодла еиқәшәароуп. Убри азыҳәан ари арҵага шәҟәы авторцәа апериодқәа ҳара иаҳҭахыз аклассқәа рыла ишатәу ҳәа ирыдгалан. Иахьатәи амш азы сагәылалан исҳәаӡом макьана, аха иазгәасҭар сҭахуп, ашәҟәы ахәбатәи акласс азы апроект ҳадгылоуп, аӡәык-ҩыџьак аспециалистцәа, аекспертцәа ирыҭоуп ари апроект. Уи нас иаразнак ас имазеины иҟалаӡом, уа ажәалагала рацәахоит, уа иԥсахтәу рацәахоит, насгьы иазгәасҭар сҭахуп, абри актәи акласс ҳаԥсуа ҭоурых ахәыҷы иалагаларазы иара ибызшәала иҩтәуп, адаптациа азутәуп, наука бызшәала мацара иауӡом, ахәыҷы гәыхшәарҭас ишьҭимхра азын, лакәҵас даланагалартә еиԥш, убыс иазҳархиоуп, иҳалшап ҳәа сгәы иаанагоит, убри аус адҳулоит, аха иара апроект, раԥхьатәи апроект ҳамоуп, иҳадыргалахьеит, иҵегь нас ари ашықәс нҵәаанӡа аус адаҳулоит. Аргылараҿы шықәсы рацәалатәи иусуразы Бадра Гәынба Лев Амҷба Аԥсны зҽаԥсазтәыз аргылаҩ ҳәа аҳаҭыртә хьӡы ихиҵеит. Иара далгеит Воронежтәи анџьныр-ргыларатә институт анџьныр-ргылаҩ изанааҭ ала, атехникатә ҭҵаарадыррақәа дыркандидатуп. 40 шықәса инареиҳаны аргылара инапы алакын, ареспубликаҿы иргылеит хыԥхьаӡара рацәала ахыбрақәа. Лев Амҷба Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра далахәын, Леон иорден ианашьоуп. Ақыҭанхамҩатә аалыҵқәа, акарпыжә, ашьынка уҳәа, Урыстәылантәи ҳтәылахь иҭаргалаанӡа аҳәааҿы игәарҭоит. Уи агәаҭара амҩаԥысшьа, аинспекторцәа русура аиҿкаашьа гәарҭарц агәаҭара аушьҭырҭа пункт иаҭааит Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрра. Агәаҭара иалахәын ҳҭыхратә гәыԥгьы. Ҳтәыла Ҳтәылахь иҭаргало, мамзаргьы аҳәаа иахырго ашәыра, уҭраҭых, акоммерциатә еидара уҳәа зегьы ргәаҭара ахьымҩаԥысуа абраҟоуп, Ԥсоутәи агәаҭара аушьҭырҭатә ҭыԥ аҟны. Аҳәааҿы уахгьы-ҽынгьы рус нарыгӡоит аҳәаахьчаҩцәа реиԥш аҳазалхратә еилакеи акарантинтә хылаԥшреи Госстандарт аусзуҩцәеи. Араҟа игәарҭоит ҳтәылахь иҭаргало аалыҵ ахаҭабзиара, иахәҭоу шәҟәыла аиқәыршәара. Иара убас ачымазара амазар иалыркаауеит, уи азы ирымоуп аекспресс-лабораториа. 10-15 минуҭ ирылагӡаны аҭак уазҳәо. Аидара зманы аҳәаа иаадгылаз амашьына ашҟа рҿынархоит аспециалистцәа. Алаборант ашәыр ма ауҭраҭых дналаԥшны анализ игоит, аха ачымазара здаҳбало шамахамзар иҟаӡам, избанзар ҳара ҳҿынӡа иааиаанӡа Урыстәылатәи аҳәаа иахысуеит, уаҟа даара ахылаԥшра арҭоит, рҳәоит аусзуҩцәа. Иахьа нас ишыжәдыруа еиԥш, аҳәаа Ԥсоу иахысуа ақыҭанхамҩа иаҵанакуа аганахьала, ҳара иаҳгоит нас ахқәа иалхны акакала, инаҳгоит алабораториаҟны, игәаҳҭоит, игәазҭо уаҩы дыҟоуп, ижәбеит шәуала. Нас, ишыжәдыруа еиԥш, араҵәҟьа, нас, игәаҳҭаз чымазара ӷәӷәакы џьаргьы макьана иазгәаҳҭаз аҟан џьаргьы иаҟаӡам. Аԥхьаҟа иахьынӡалшо, нас, ҳа ҳлабораториа даараӡа, нас, иахьынӡаҳалшоз, аҳәынҭқарра ҳацхрааит, аиҳабыра ҳацхрааны иҳаргылаз, иазгәаҭаны иҟаҵоуп, зегьы ишьақәнаго иахьатәи аамҭа иаҵанакуа, иҳалшо ала аусура ҳаҿуп, игәаҳҭоит зегьы, ара мацара акәӡам, акарантин усбарҭа аиҳабы иҳаиҭо адҵақәа рыла Аԥсны аҩныҵҟагьы зехьынџьара имҩаԥаҳгоит агәаҭарақәа, иаҳгәамԥхо џьара ацәгьақәа ыҟазар, уи нас изҭиуа иҟынӡа инаганы ишақәнаго ираҳәаны, нас иазырхәыцны, изгәамԥхогьы ыҟазаргьы убырҭ нас ирылаҳаркаауеит ишақәнаго. Ҳҭыхратә гәыԥ Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрра ҳрыцнаҳаҭааит аҳәаа. Иаҳбарц ҳтәылахь иҭаргало ақыҭанхамҩатә аалыҵқәа, акарпыжә, ашьынка уҳәа ргәаҭара шымҩаԥысуа. Иҳәатәуп, аус ҳуанаҵы машьынакгьы ҳамбеит ҳтәылахь акарпыжә аазгоз. Арҭ ҩымш-хымш рыбжьара зынӡа иҟамыз. Уи иаанаго акауп, аҭыԥаны иаадрыхуа акарпыжә акырӡа еиҳахеит. Ус анакәха, аҭыԥантәи аусҭгылаҩцәа ирылшоит аԥсуа џьармыкьа карпыжәлеи шьынкалеи аиқәыршәара. Ҳаныхынҳәуаз амҩахь иаҳбеит акарпыжәҭирҭа, уи ҳзавымсит. Араҟа ицәыргоуп ԥшь-хкык акарпыжә, ахәқәа еиуеиԥшым, 200 мааҭк иркуеит, иаҳбац акарпыжә акәзар 80 мааҭ. Илҭиуеит Оксана Саманба, иааирыхуеит лашьа. Аҭира иалагеижьҭеи фымш роуп иҵуа, уи аамҭа иалагӡаны ирҭихьеит ф-тоннак инареиҳаны акарпыжә. Уи џьашьатәым, избанзар аҭыԥантәи ауааԥсыра ирдыруеит ари аалыҵ шыцқьоу, насгьы агьама хаауп, иадҵаало рацәоуп. Оксана излалҳәаз ала, амш азбжазы илҭихьан тоннак инареиҳаны. Хәыҷык аамҭа ҳцәцеит, иҳалагеит ҩымчыбжь ҳагханы, егьи уаанӡа иныҟаҳҵоз ашықәсақәа раан ииуль 10, 15 рзы ҳцәырҵуан, аха сынтәа амш цәгьақәа ирыхҟьаны хәыҷык ҳагхеит асезон. Нас уеизгьы иҳамоуп, иаҳҭиуа Анцәа иџьшьоуп. Аҽаҩра бзиоуп, ицәгьаӡам, иҵегьгьы еиӷьзар ҳҭахын, аха акарпыжә азыҳәан ҳацәгьам, аха ашьынка хәыҷык иҵегьы аамҭа ҳҭахуп иҟаларц азыҳәан. Еиҳараӡакы аҭыԥантәи анхацәа роуп иаазхәо, аԥсшьацәа иархәоит, шықәсык, ҩышықәса, хышықәса аԥсшьара иаахьоу ирдыруеит шьҭа. Ҳара аџьабаа даара иаҳбоит. Ари аӡара мариаӡам. Абри исҳәар сыздыруам шьоукы ргәы ишаанаго, аха ажәла ахәара азыҳәан миллионк аԥара хҭниҵоит. Нас иара шиааӡо клубника еиԥш иааӡоит, аӡы азыҳәан ацеллофан аҿы иҟаҵаны, убри аџьабаа абасҟак баны, нас иуҭаххоит алҵшәа уоурц азыҳәан. Ҳара ҳтәы иҟаҳҵо еиҳа ихаауп, пату амоуп еиҳа. Уара иааурахаз унапала еиҳа агьама хаауп. Сынтәа амш цәгьақәа ирыхҟьаны акарпыжә аҟалара хәҷык иадхалеит, аха иахьазы анхацәа рҽаҩра активла аингалара иаҿуп. Иуҳәаргьы алшоит ҳтәыла ахы аҵыхәа ишцәырҵхьоу аҭыԥантәи акарпыжә. Ихаау, ицқьоу ари аалыҵ анхацәа ишыртәу анеилыркаалак, аахәаҩцәа агәаран иқәгылоит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳтәыла иаҭаауа аԥсшьаҩцәа Аԥсны аҭыԥ ԥшӡарақәа рахь имҩахыҵуеит, ирҭаауеит араионқәа, ақалақьқәа. Очамчыра ақалақь амшын аҿықә аҟны иргылоу асасааирҭа «Черноморская жемчужина» есышықәсеиԥш сынтәагьы аԥсшьаҩцәа агӡам. Ирацәаҩума Очамчыра аԥсшьацәа? Атема иациҵоит Алхас Ԥсардиа. Очамчыра ақалақь агәаны «Черноморская жемчужина» аԥсшьарҭа ҩнаҿы иахьатәи аамҭазын асасцәа акырӡа ирацәоуп. Атуристцәа реиԥш аҭыԥантәи ауааԥсырагьы арахь имҩахыҵуеит. Араҟа иаарту амедицинатә центр ахь аҽыхәышәтәра ҳәа иааиуеит. Например, допустим, у нас широкий спектр программ именно по опорно-двигательному аппарату, по дыхательной системе. У нас есть уникальный термальный источник Кремниевый, который очень хорошо сопрягается в программах оздоровления опорно-двигательного аппарата. Также мы проводим лечение деток, оздоровительные программы, курсы для того, чтобы поднять иммунитет, чтобы в зимний период детки не болели. То есть это и постоперационные реабилитационные программы. Ақалақь Очамчыра аԥсшьара ҳәа иалызхыз рыбжьара иҟоуп раԥхьаӡа акәны арахь имҩахыҵызгьы, аха иҟоуп инеиԥынкыланы есышықәса иаҭаауагьы. Дара ражәақәа рыла, амшын, амра шәахәақәа, аҳауа цқьа адагьы араҟатәи аҭынчра даҽакы иалаҩашьом. Мы с Центральной России, Владимирская область, город Ковров. Всё превосходно. Мы пятый раз в Абхазии, именно в Очамчире третий раз. То есть всё устраивает, всё прекрасно, всё супер. Ещё на Новый год сюда приедем. Небольшая проблема с лифтами, когда вот завтрак, обед, ужин, то есть как бы очень это, численность большая пассажиров, так сказать, и приходится немножко подолгу немножко ждать, но в принципе нормально. 10 ночей здесь были, и это очень понравилось. В том году мы были где? А, в Адлере. Но здесь лучше, нам больше понравилось. И бассейн есть, и такой, и большой, с пресной водой, и вот этот с какой щелочной водой, кремниевой водой. Очень полезно. Всем советую приезжать сюда. Амшын аԥшаҳәа ахылаԥшра арҭоит ашәарҭара ҟамларазын ацхырааҩцәа, сынтәатәи ашықәсаз иҟамлаӡацт аҭагылазаашьа уадаҩ. Амшын аҭалара ахьыҟамло аҭыԥқәа рҟны аиқәырхаҩцәа ахылаԥшуеит. Ашьыжь асааҭ 9 инаркны уаха 9-нӡа аус руеит. Иааиԥмырҟьаӡакәа амшын иҭало рылаԥш рхоуп. Абра ԥшьышықәса ҵуеит аус ҳуеижьҭеи, аԥсшьацәа ҳзаауеит, иргәаԥхоит, амшын ааигәоуп рҳәеит, отель ааигәоуп рҳәеит, иргәаԥхоит аҽыкәабара, иаҳа-иаҳа иацлоит, шықәсык иаахьоу аҩбатәи ашықәсгьы иаауеит. Амашәырҳәа ҵыԥх ԥҳәыск далаҳгеит абра, нас аволнорез дыннаҟьан, абра хәыҷык лшьапы цәҟьеит, акит, аха ахәышәтәырҭахь днаҳган. Нормально. Сынтәала макьана, анцәа умҳәан, егьҟамлац. Ус акы ҟалар, ара зегьы ҳамоуп, аквадроцикл ауп, ани ауп, зегьы ргәы рҽануп. Иахьынӡаҳалшо ҳархылаԥшуеит. Иахьатәи аамҭазын асасааирҭа ҭәуп уҳәар ауеит, уахык уадак ахәԥса 8000 мааҭ иаԥсоуп, уахь иалоуп мышк хынтә акрыфара, аҽыхәышәтәраз иеиҿкаау акурсқәа рхысра хәыда-ԥсада. Асасцәа зегь агәалаҟазаара бзиа рымоуп, араҟатәи асасдкылашьа даҽакы ишаламҩашьо рҳәоит. Очень здорово здесь всё, очень гостеприимные люди, очень хорошо кормят, природа шикарнейшая, море ласковое, всё очень хорошо. Вы в Очамчире впервые? В Очамчире впервые, а так в Абхазии мы уже раз семь-восемь были. Сюда вот просто увидели рекламку, решили посмотреть, как здесь, и в восторге. Ещё сюда приедете? Ещё приедем сюда. И всем будем советовать сюда. Вы сами с какого города? С Московской области. Ну, тут прикольно, хорошо, жарко. В принципе, всё хорошо. Тут 3 дня, и бассейн больше всего нравится. Сами с какого города? Сами с Набережных Челнов. Очамчыра араион аҵыхәтәантәи аамҭазын атуризм аганахьала иҟанаҵо ашьаҿақәа маҷ-маҷ реизҳара иаҿуп, аԥхьаҟагьы уи амҽхак аҽшарҭбаауала иҟоуп агәыӷра. Алхас Ԥсардиа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа ҵарауаҩ, академик, апрофессор Гиви Григори-иԥа Аиба иԥсы ҭазҭгьы ихыҵуан 95 шықәса. Иара акыр шықәса инеиԥынкыланы аботаникатә баҳча еиҳабыс дыҟан, инапы иҵеигеит иакымкәа-ҩбамкәа амонографиатә усумҭақәа. Иколлегацәа ракәзар, уи иуаҩра гәыблыла иргәаладыршәоит. Аԥсуа ҵарауаа рахьтә раԥхьатәи абиологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, академик, апрофессор Гиви Григори-иԥа Аиба аботаникатә баҳча амаҵ азиуан 30 шықәса. Иара дахьҵарауаҩ дуз инаҷыдангьы ауаа дырзааигәан, инапаҵаҟа аус зуаз ацхыраареи адгылареи рыман. Гиви Аиба иахьа иколлегацәа дыргәаладыршәо ирҳәоит илагала шдуз аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аԥҵараҟны, иара убасгьы аботаникатә институт аҿгьы. Ботаникатә институт аҿы аусура даналага, аԥсуаа аӡәы, ҩыџьа, хҩык ракәын аус зуаз. 200-ҩык ауаа аус ахьыруаз, аԥсуаа зынӡа имаҷын. Иара илиршеит аԥсуаа аботаника анаука ашьҭыхра, иара илиршеит, иааӡеит, аспирантура иалиргеит, анаука агьама ибзианы идирбеит. Гиви Григори-иԥа азҿлымҳара ду аиҭон иқәыԥшу аҭҵаарадырратә кадрқәа реиҵааӡара. Усҟан иара данахагылаз ботаникатә баҳча, СССР 400 ботаникатә баҳча ыҟан. Убарҭ рахьынтә 10 ботаникатә баҳча иреиӷьу ҳәа иԥхьаӡаз Аҟәатәи аботаникатә баҳча рыгәҭа иалагылан. Гиви Григори-иԥа даараӡа иааԥсара дууп. Ари аботаникатә баҳча адагьы иара аҳәынҭқарратә комиссиа далан Аԥсны инеиҿыркаауаз академиа. Иара убри академиаҿгьы актәи авице-президентс дыҟан. Гиви Аиба илагала дуун Аԥснытәи аботаникатә баҳча ахьӡ аҳәаанырцә еицырдыруа аҟаларазы. Урҭ аамҭақәа рзы имариамызт уи аус аиҿкаара, иҳәоит Едуард Гәыбаз. Уамашәа ауаҩы дизааигәан, уамашәа ауаҩы дицхраауан. Абра аботаникатә баҳча директорс даныҟаз, илиршеит аԥсуаа идикылаз реиҳараҩык аспирантура иалиргеит. Усҟан аамҭа даара иуадаҩын, еиҿкааҩын. Уамашәа ихы аамсҭалашәа имԥеигәан, дуаҩы ҟәымшәышәын. Иара аус аниуаз, ҳботаникатә баҳча иаҭаауан еицырдыруа аботаникцәа. Американтә, Европантә, СССР усгьы, хымԥада, иаҭаауаз рацәан. Иара иаамҭаз аконференциақәа лассы-лассы имҩаԥаргалон. Аҟәа, ара еиҿыркаауан асимпозиумқәа. Ауаҩра злаз, згәы разыз, аха убри аан иахьахәҭаз иџьбараз Гиви Григори-иԥа инапы иҵихыз маҷым. Даараӡа анаука уамашәа бзиа ибон. Ирацәаны иаԥиҵахьан анаука усумҭақәа, амонографиақәа, 100 инреиҳаны аусумҭақәа иаԥиҵахьеит. Урҭ зегьы иҭыжьуп. Ҳара иаҳгәы иҭоуп иара изку ииубилеитә конференциа мҩаԥаагарацы ноиабр мзазы. Фатима Гергиаԥҳа, Давид Маргиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы еилаҳкаап амш зеиԥшрахо. Аҩаша, нанҳәамза 11 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ишоурахоит, аамҭа-аамҭала ақәа леира алшоит. Уахынла 20 – 27, ҽынла 27 – 32 градус ишоуроуп, амшын аӡы аҟәандара 27 градус ыҟоуп. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы, ҽаџьара ишәымган, шәыҟаз ҳканал аҿы.